kuchokera ndithu kunsewu ku area 18 pa area 10 pa marobots kufika pano munsewu monsemu ndi anthu okhaokha zikutanthauza chani ku chipani? Zimenezo zikutanthauza osati ku chipani kokha koma dziko lonse kuti amalawi agwirizana kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi amene akuyendera wina ndipo ndi amene akuyenda kuti apitirize kulamula dziko lino. Pano pabwera achinyamata, pabwera akuluakulu, pabwera azimayi, pabwera anthu aulumali, pabwera anthu osiyanasiyana. Onsewa ayenda wapasi kubwera kuti adzatani adzaone mtsogoleri wawo. Izi zikutanthauza kuti amalawi akuona chitukuko chimene Chakwera akupanga. Amalawi akudziwa kuti dziko ili analitenga m'mavuto. Zimene akupangazi mwina pena ena atha kumaona pali mavuto ndi chifukwa choti foundation ina agumuka ya dzikoli. Ndi amalawi abwera pano kuti amulimbitse mtima kuti Chakwera usadandaule, ife tikukalembetsa ndiponso ife tikakuvotera chifukwa tikuona misewu imene kuyikayi, tikuona matreni amene abwerawo. Pa nthawi ino magetsi sakuzima Malawi, pamene mbuyo mu magetsi apanane pa Zambia pomwepa pa magetsi akuzima 21 hours. Ndi amalawi abwera pano kudzamulimbikitsa kudzamutsimikiza kuti takondwa. Pabwera anthu pano ena of course akwera mabasi choka kutali ku Blantyre abwera pano kuti adzatani adzamulimbitse mtima. Amalawi tisanaiwale kuti anatenga bomali anthu ati pipi ataliwononga panopo economy simayenda bwino. Tikati kale pasi timakumbukira ndithu kuti achalbino amaphedwa kunali kutukwanizana tsankho, ulamuliro wa tsankho. Ndemene takhala pano amalawi abwera kudzamulimbitsa mtima kuti tifuna ulamuliro wosasankha mbali, ulamuliro umene ukukweza azimayi. Mukati muonetsetse mene abwera pano ambiri tili pa mipando pano ndi azimayi. Ndi ulamuliro wa Chakwera umenewu, ulamuliro omanga, ulamuliro wabata, ulamuliro wokonda wina aliyense, wonena kuti akumpoto pamene anthu akukuthamangitsani ife tikuti bwerani ku Kongresi, akunsanje pamene anthu akuti inu ndi zinyama tikuti inu bwerani kuno, pamene ena akuchotsa anthu mchipani chifukwa choti apempha chimanga kwa president ife tikuti bwerani kunoko. Kuno ndiye kogawa chimangako, ndipo chimanga tikukayambira ogawa kutcholo kumene amakhala yowoko. Mukati mupite kaya kumadera konse ku south kuti kupanga ndekona mwaona amalawi abwera pano. Panoti pali mafumu, panoti pali anthu, tikuyenda wapasi kubwera kudzakumana mtsogoleri chifukwa ife tifuna tidziwe kuti timankonda ndipo timadziwa kuti iye samatikonda. Ndiye chimene tabwerera. Zikomo kwambiri mayi amene wotu ndi mayi Jesse Kabwira amene ali publicity secretary wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndimene tikufotokozera kuti ayi pano pasonkhana anthu ambiri pamene tikudikirira ndithu president wa dziko lino kuti afike pano pa area 18. Ndipo tu pano ndiliso ndi olemekezeka a Zebron Chilondola amene ndi a regional chairperson a chipani cha Malawi Congress Party. Mwaswera bwanji? Taswera bwino kano mama. Taswera. Tatiuzani namtindi amene wasonkhana pano akutanthauza chani ku chipani? Chipani cha Malawi Congress Party kuchuka kwake tsano kwa munda bwitse chifukwa tsiku lilonse kumankhali olandira wanthu ndambochita mantha tsopano kuti koma tikhali ndi opposition mdziko muno chimene chimene chikuopsa chifukwa pa democracy kumakhala ndi opposition, koma manja mwanga muona kuti muli pepala tilinso ndi wanthu amene tikwamfuna kuti tinguwaonetse, koma kumbuyo uko kuli chigulu chambirimbiri cha wanthu. Ine ndiona ngati nkhawa ikhalepo mu democracy. Opposition imafunika ndithu koma ikutatu. Chabwino president analitu mdziko la United States, mwachiona chofunikira bwanji kuti asanapite ku nyumba ya boma ayime pano pa area 18? Tikwamfuna kuti tisonyeze dziko chifukwa president otachoka kupita ku America wanthu ena mabwebwera sitibisaso wina ndi muchula ndikamayankhula pa speech yanga amayankhula zosamveka bwinobwino kuja kuchikwawa mnyamata wa mtudzi kwambiri phungwa ku nyumba ya malamulo kumanena yayi kuno president odawapirikitsa kuno. Ine ndi madabo kuti ku Malawi mpaka na pano anthu okhoza manyadire ziwawa sikhalidwa bwino yayi. Ndiye nkhani nja kuti tifuna tiwasonyeze kuti mukapanga kachipongwe kochepa kwina kwake kumakhala ngati mukwisa anthu ena kwina kuti munthu uja omuonetsa kuti ngwawo. Ndiye pano tikwamfuna tiwasonyeze kuti zimene iwo amachita zibwana kwina koma Chakwera ndi munthu okondedwa ndi anthu ambirimbiri.
mwina kupita chitsogolo anthu ayembekezere zotani? Ayi ndithu kupita chitsogolo ife tikunenetsa kuti chaka chamawa kuli masankho amene wawo awine Chakwera wena wangoperekeza nangasi mfumu ikamayenda silephera wanthu ena mbali operekeza inde tikuwamfuna kuti wanthu tiwasonyeze koma tsogolo la chipani cha Malawi Congress Party lamphamvu kwa basi ndipo simaseweraso ayi izi nzokwanguonetsera zimene tikufuna kuonetsa pano komanso mbali ina kunyadira kuti mtsogoleri wathu wafika mdziko muno. Tathokoza zikomo kwambiri amenewo ndi Zebron Chilondola amene ali regional chairperson wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye timalankhula zonena kuti president wa dziko lino wafika ndithu ku Kamuzu International ku Lilongwe ndipo kuyambira pa marobots paja pa area 10 amene tikudziwa ku Lilongwe akuyenda ndithu pang'ono dipiti umene watengatu president wa dziko lino ukuyenda pang'ono chifukwa chonena kuti anthu anasonkhana kuchokera kumeneko cha mu area 30 mo kufika pano pa area 18 ndiye kuyenda kwake ndi pang'ono kufika pamalo pano pamene pachitike ndithu msonkhano moti anthu alichire chifukwa chonena kuti kunjira kumeneko ndikutha kuona kuti anthu ayamba kutulukira kuchokera mbali imeneyi kufika pano pa area 18 ndipo pano anthu ali ndi chidwi kuti akhale ndithu kumuona ndithu president wa dziko lino. Pano ndili ndi mtolankhani wathu Isaac Jali. Isaac, waonatu mmene zinthu zilili pano pa area 18 unayenda kuzungulira mwina zimene watolako ndi zotani? Zona dinzanga Khadija chachikulu chimene tatolapo titazungulira pano pa area 18 pafupi kwambiri ndi Memorial Tower tapeza kuti anthu ali ndi chidwi chofuna kulandira ndithu president wa dziko lino amene kwa mwina pafupi sabata ziwiri choncho anali kunja kwa dziko lino kukagwiranso ntchito zina zoyimira dziko lino makamaka misonkhano ikuluikulu makamaka umene ndi msonkhano wa United Nations General Assembly umene umachitika chaka china chilichonse maso kupatula pamenepo anakayimiranso dziko lino pa misonkhano ina yofunikira kwambiri pa nkhani za chitukuko cha dziko lino. Ndiye chidwi cha anthuwa ndicho kuti amuone president wawo wabwera apatsane naye moni alonjerane naye patali komanso amve ziwiri zitatu zimene Dr. Lazarus Chakwera watengera kunjira kubwera kunoko ku Malawi pamene anakagwira ntchito za boma. Ndiye anthu ali ndi chidwi kwambiri. Ndimamva Zebron Chilondola wa mpando wa MCP chigawo chapakati akunena kuti ano tikungofuna kuonetsa kuti munthu uyu timamkonda. Ndiye chachikulu chimene mwina chichitike panopa ndi nkhani yofuna kuti mamembala a chipani cha Malawi Congress aonetse kuti amamkonda president Dr. Lazarus Chakwera, president wa dziko komanso ndi president wa chipani chawo. Mwina zina ndi zina anthu nkukhalatu ndi chidwi kuti iyayi zina zimene afuna kumva mwina kuchokera kwa president mwina ndi misonkhano imene watchulayi imene anachita ndithu mdziko limene la United States ku United Nations General Assembly komanso mwina zina ndi zina zimene anakwanitsa kupezako zimene abweretse ku Malawi kuno ndi ziti zimene anthu ayembekezere. Zina zimene anthu ayembekezere ndi nkhani za chitukuko cha maphunziro. Tinaona kuti Dr. Lazarus Chakwera anakambirana ndi mabungwe ena olimbikitsa nkhani za maphunziro. Kanthawi kena anazakumananso ndi akuluakulu a bungwe la United Nations, akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF. Ndiye koseko kunali kukambirana kuti kodi IMF kupita chitsogolo imatipanga support koma kupita chitsogolo itithandizebe bwanji popeza kuti Dr. Lazarus Chakwera akutsogolera dziko limene posachedwapo mpazaka zingapo mosatizana mondondozana lakhala likumana ndi mavuto osiyanasiyana zimenezo tisayiwale lakhala likumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndiye ndikofunikabe kuti anthu amene amalipanga support mabungwe maiko apitirirabe kulipanga support. Pano dziko likuonekabe kuti ndithu likuchoka mavuto amene linali nawo amene anabwera chifukwa cha nkhani ya mwina ngozi zogwa mwadzidzidzi matenda a COVID. Kanthawi kamene Dr. Chakwera ndi boma lawo anatenga ulamuliro inali nthawi ya mavuto ngati amenewo. So
ku misonkhano ikuluikulu ngati kumene kuja amakambirana njira zimene sapoti ingathe kupitirirabe kuti izibwerabe, sapoti pa ntchito za umoyo, sapoti pa ntchito mwina ngati zosamalira anthu, kudzera ku ntchito mwina ngati zija za mtukula pa khomo, anthu atathandize bwanji kuti adzikolola zinthu zambiri. Ndiye zonsezo amakhala kuti president wakakambirana ndi anthu osiyanasiyana kumeneko. Pobwera apa akamabwera chonchi ndiye ndi pamene sipano amafotokoza ano kuwafotokozerano Amalawi kuja napita ndayenda mwakuti. So ndi msonkhano umene anthu akuyembekezera kuti alonjerane ndi mtsogoleri wawo, komanso amve ziwiri zitatu kuti kodi bwana wathu mtsogoleri wathu anakatiyimira ku msonkhano waukulu, komanso anachita nawo misonkhano ina ing'ono yosiyanasiyana kumene kuja kodi watitengeranji. Ndiye ndi chidwi chimene chili panopo pa area 18, komanso mwina si panopo pa area 18 anthu akuonera pa television, pa wireless, cholinga chokuti amve papita sabata zingapo asanamve mawu a Dr. Chakwerawa. So abwera akuyenera kuti ndithu afotokozere mtundu wa Malawi momwe ayendera kuja, komanso ndi momwe ayendere kuchoka pano kupita chitsogolo pa nkhani ya chitukuko, komanso kupereka iwo angati mtsogoleri amayenerabe kukhala accountable kumalifotokozera dziko zimene boma lawo likuchita. Ndiye kuti akuyenera ndithu azifotokoza misewu. Timamva pa Mai Jesse Kabwira amakamba za misewu, amakamba za maulendo anjanji, kupyola pa misewu imene ikuchitika, kupyola pa maulendo anjanji, ma mega farms ndi zina. Ndiye kuti anthu akasonkhana chonchi iwo aja ndi kumalankhulana nawo anthu masonkhano ngati amakhalanso akutambasula zina zimene akonza kuti achitebe kusogoloko. Zina zimene achitebe kusogoloko, chifukwa iwo aja ndi president wa dziko, ndi pamene amasiyana na president wa dziko ndi president wa chipani. Iwo aja m'manja mwawo muli dziko lonse la Malawi, a broader picture ya dziko lonse la Malawi. Ndiye kusiyana ndi president wongokhala president wa chipani chokha, amakhala ndi ntchito yokuti azifotokoza, and not by way of campaign, koma akudziwabe kuti mandate imene anapatsa anthu dzana lija idakalipobe, andi akuyenera kumakhala accountable every time akakumana ndi anthu choncho. Akuyenera kukhala accountable ndi kumafotokoza boma lathu lipanga chakuti, tikudziwa pali mavuto akuti boma lathu likupanga zakuti, tikudziwa pali zakuti boma lathu lipanga chakuti. So uwu ndi mwayi okuti mamembala a chipani cha Malawi Congress kumene Dr. Chakwera ali mtsogoleri awalandire a Dr. Chakwera, komanso ndi mwayi wa President Dr. Lazarus Chakwera wauza zimene atenga ku ulendo kumene anapita ndi mapulani ena amene achitike kuchoka pano kupita kutsogolo. Zimezi zingopherezeranso mphongo pa nkhani yonena kuti anthu atu afika chakummawa, kufika pano pa area 18 kuti ayi president akamafika mdziko muno iwo akhale kuti asonkhana kale pamalopa. Ndiponso Khadija kuonjezera poti afika chakummawa, tinenenso kuti zimene zikungosonyeza chikondi chimene ali nacho, chidwi chimene ali nacho, support imene ali nayo kwa President Dr. Lazarus Chakwera komanso chipani chonse cha Malawi Congress. Komanso tinene kuti zimene zachitika at short notice. Sikuti zinalengezedwa mwina sabata yatha kapena mawiki awiri apitawo kuti azizayenda mwakuti akamazabwera kanthawi komweka, koma taona kuti pali khwimbira anthu panopo. Alright, abwera mamawa sana atope atamva kuti President Dr. Lazarus Chakwera wafika ku airport ku Kia, ali ndi chidwi chokuti sopano atulukire aonane naye amve uthenga umene watengera. Ndezi kungosonyeza chikondi, chidwi komanso support imene mamembala a chipani chimene cha Malawi Congress ali nacho pa president wawo komanso chipani chonse cha Malawi Congress. Ndithu zikomo kwambiri Isaac, ameneyo ndi Isaac Jali, ndipo tikufunanso kanthawi kena usatalikire pano pa area 18 pamene tikuyembekezera mtsogoleri wa dziko lino kuti afike ndithu pamalo pano kuti apatse moni anthu amene asonkhana pano, amene abwera kuti ayi amuone, atenga nthawi ndithu sabata ziwiri, ampatse moni komanso amuone kuti wayenda bwanji kumeneku ku msonkhano
wa bungwe la United Nations. Nde ngati tikumva pansipo pali bandi pano Sendera Sisters ilipo mpano amene watu abwera ndithu kuzasangalatsa anthu amene asonkhana pano akudikira ndithu president wa dziko lino kuti afike pamalo pano ndipo tu awalankhule amve kuti iyayi ayendako bwanji komanso zina ndi zina zimene akwanitsa kuchita ntchito zosiyanasiyana ali mdziko la United States ndi ziti. Wafotokoza mzanga Isaac kunena kuti akapitatu kunja kupatula msonkhano waukulu umene anakachita wa United Nations amakhalanso ndi mwayi okumana ndi mwina mapresident amayiko ena komanso tu mwina mabungwe ena amene amakhala akuchita zosiyanasiyana, kumakhala kuti amatha kuthandiza mayiko osauka mwina pa nkhani zosiyanasiyana. Timakamba ngati mdziko muno kuli ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya anthu monga ngati za mtukula pa khomo zimakhala ndithu kuti iyayi kotenga kwake ndalama zimenezi ndikunja kumenetu president wa dziko lino anali ndi mwayi ndithu okambirana ndi mabungwe komanso atsogoleri a mayiko osiyanasiyana. Timakamba zonena kuti ntchito zosiyanasiyana zimene zimayenda ndithu kumalawi kuno, timakamba za ulimi, timakamba za umoyo, timakamba za maphunziro komanso zina ndi zina zimene mumakhala mukuziona mdziko muno zimakhala kuti mapulani ake achokera patali ndithu kuona kuti kodi zimenezi kupita chitsogolo zikhale zikuyenda bwanji, kodi ndalama zimene zilowe madera ngati amenewa, ntchito zosiyanasiyana ngati zimenezi ndalama zake zichokera kuti. Ndetu ndalama zake zimakhala zochokera kumabungwe amene amathandiza ndithu mayiko amene akutukuka kumene komanso tu ena mabungwe akufuna kwabwino komanso atsogoleri ena pena atsogoleri akakumana ku misonkhano imene amakhala tu ndithu akukambirana kodi kwanuko zikuyenda bwanji, kwathu zikuyenda motere kodi tingapange zotani kuti mwina ntchito zimenezi zipite patsogolo. Ndetu ndi zinthu zimene anthu amene asonkhana pano pa area 18 ali nazo chidwi kuti ndithu amve kuchokera kwa president wa dziko lino kuti kumeneku ayenda bwanji, zimene atha kukwanitsa kupanga ndi ziti zimene tu anayendera ndithu dziko la United States kumeneku ku msonkhano wa atsogoleri a mbungwe la United Nations umene wachitika ndipo watha, ndipo tu atsogoleri monga ngati president wa dziko lino wafikatu ndithu dziko lino la Malawi. Pano ndili ndi Adeus Gumba amene ndi organizing secretary wa chipani cha Malawi Congress. Mwaswera bwanji? Taswera bwino, inu mwaswera bwanji ku MPC? Taswera bwino. Tiuzeni kuti zakutengerani chani kuti mukonze msonkhano umene? Ife pano ngati banja la Congress komanso ngati Malawi akufuna kwabwino chitazilira likolo lathu inapita kunja kuunga kumene kumakumana atsogoleri a dziko lonse lapansi kumene amakambirana za zitukuko za m'mayiko mwawo ozindikira ntchito imene agwira president. Chinatikomera kuti ayi mmene akubwera muti alandire, tikudziwa utatsira ku airport komabe ife ngati anthu awo tinakuti pano pa 18 pamene amadutsa kupita ku nyumba yawo yachifumu tinakuti pano ndithu amenewo atipatse moni. Ndemaona pano pali munthu pali anthu chiunyinji cha anthu anena kuti ya president balola kuti angodutsa nchifukwa mwaona takhala pano ndithu angoti weva kuti bwana mwayenda bwanji zimetayimira pano mwachimwemwe mosangalala pozindikira ntchito zabwino zimene a president akatitengera kumene anapitako. Chabwino ndiye tiyembekezere zotani kuchitika pa msonkhano pano ndithu nkhani ikhale pano ndikuti president akafika pano tiwalandira monga taneneramo ndipo ife tiwauza kuno kumudzi kunali zotani kudzera mwina mwa anthu awiri atatu amene angalankhuleko kenakonso a president nawonso atipatsa moni monga tanenera. So ndikamwambo kochepa kosatenga nthawi kwambiri koma tunena izi chifukwa chaku chimwemwe chimene nacho mumtima mwathu tinakuti asangokagona aziwe kuti kuno kumudzi timadikira ndipo mmene afikamo ife ngati nawo tiosangalala kuti ntchito zimene akugwira president apitirize tiosangalala kwambiri. Sikuno kokha kulilonga koma ndi dziko lonse khala kuno ali kuthekera kuti akatoyenda muno choka pano kafika mpaka ku Blantyre zimene tichita pano zimkhale mune njira monse akadakhala kupanga zomwezi. Chabwino kunena za chipani tinene kuti mwina cholimba bwanja president anachoka akubwera pano ku Malawi kuno
achipeza chipani chili motani. Tinene pano motsindika ndithu komanso monyadira ku mtundu wa Malawi. Chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha mphamvu, chipani cholimba. Ngakhale president anapita uko koma munaona kuti ya misonkhano sina ime. Tikuita misonkhano kwazindikiritsa Malawi za zimene achakwera akuchita, kwa ufotokozeza zituko zimene akuchita. Komanso mapulani amene ali nawo. Monga mukudziwa ife tinene kuti ayi mboma sitikuchoka, komanso boma sitikusintha, boma ndilomweli. Koma chifukwa chiyani? Chifukwa cha ntchito zawo. Mzako akamachita zabwino mafikanso kumbweza ulemu. Mukuona misewu imene akuchita, mukaona mbithu monga amene tukamba kuti madimaki chimanga chafika ndithu. Zimenezo ndithu zinthu zina zimene zikupangitsa kuti achakwera tione kuti ifeyo boma sitikusintha. Njanje mwayiona kuchoka kuja kusanje ndi mmene mwaona kuti uchitekayo. Ndipo mukhoza kuona kuti ngakhale mafuta sakusowa, magetsi panopa ndithu ni mbiri yakale. Mayiko ena tinapita kukwina ndi kwina kupeza kuti yayi kumakhalanso nthu malodi shedi kuno kumalawi zimenezo kulibe. Ndipo tunena kuti ya ngakhale chakudya palibe Malawi amene afe ndi njala. Zonsezo zikutheka chifukwa cha president achakwera. Mwa chimenechi tunena kuti yayi utsogoleri sitikusintha, boma sitikusintha, tiwene kupitiriza ndipo Malawi Congress Party komanso utsogoleri wa chakwera. Pamene tikuyembekezera kuti yayi chaka cha mawachi tipite ku chisankho, mwina ngati chipani tikuyenda motani. Ife ngati chipani tikuyenda ndi mphamvu. Mukudziwa kuti ulendo wathu tinalowa mboma mwakhala pakati pa mwina kukhala ndi mayesero osiyanasiyana. Mayesero anji ma direction. Tsono tinapita kukaronga kuja munaona mmene akakhomera kumene kuja 3-0. Kukaronga ndi kutali sikuti nko Central Region koma ndakamenya kumene kuja 3-0. Posachedwa apa tinapita kuti kumangochi nakonso munaona kumene kuja kuti kunali ngati kuchimbundi kwanzatu. Koma ife kumene dakalowa anatipatsa ndithu kumene kuja ndi kansala kwa Mbaluku ndiye kuti ngati imene timanena kuti mwina area 1 ya mangochi ndiye kuti feyo umbondi tinawo kuti chipani chathu nchamoto. Timadziwa kuti tipeza madzi likaona chinyezi. Ndiye tizotilowa mboma malingana imene ulendo tikuyendera. Siku ndi pali cholephetsa chilichonse ya. Ife ndachakwera nganganga komanso Malawi amene okufuna kwabwino akutha kusiyanitsa ndi imene zimendera mbuyo. Achakwera sathe kungonena, achakwera amatha kuchita. Mutha kuona kuti ngati kunduna kwanga kumene sene ni nduna ngati organizing secretary koma kunduna wa zalanzi zomangamanga tikumanga nyumba za polisi. Nthawi yambuyo janzathu zimakanika kuti munafotokoza mamanga zingati. Kumefe kwamba za ma 1000 nyumba izi sikuti zikambidwa kuti kapena kuno kokha kulilonge kapena kudowa kapena koma zikupangidwa dziko lonse. Tikapita kuchitipa kuli nyumba kumene kuja kumeru camp ya army 110. Prison kuli nyumba 25. Tikapita mkaronga muli nyumba zoposa mwina 50. Tikapita mu Mzimba zimene ndapereka kale ngati kumzuzu prison nyumba 40. Pa Jenda ndapereka kale nyumba 10. Zina zikubweranso kumene koko ndithu madera ena ndiwena kwa ina mbangweni ndikwena koteko ma contract apita kale. Tikapita ku Nkhatabe nakonso sidakulekerere kuchintheche kumangidwa nyumba ngati sinula kamwina 15. Chakubomanso ngati katsetsereka tipite mwina chamu Kasungu ku battalion kuli nyumba 110. Pakasungu paboma pamene paja pa region ya police pakumengereso nyumba ngati sinu lako zothamangiranso mwina ku ere chakuti. Zonsezo zina zathakale ndipo zintheneri yonse ina kwalwamo. Tikatsetsereka bwera mulongo muno ndiye musachite kunena. Tikapita mundo wa musachite tipite kuneno kumwanza neno kumene kuja kuliko ziliko nyumba pa boma pali 10 kuneno kuli 10. Tikapita uko mwina ngati chakuchikwawa kuti pali nyumba apa kapena zilipo 40 tikangolo kashireyo chayapa timati ngaiwala dzina lake koma zili pamenepo mkatikati mwachikwawapo. Tipite kumwina kwanzathu kumwina timati kuluchenza town ya Luchenza muze kuti mwina anthu akhoza ndi mule MCP kumene nkovulo fikira koma tikumanga nyumba kumene 50 contract ali pa ground mplanta ndiye musayira kunena Mount Pleasant palumangidwa nyumba zambiri tikapita apa pa Ndilande anatapanga handover pali nyumba kapena 20 na 25 kubangwe apresident akapanga handover nyumba kumene kuti Chichiri prison nyumba zathakali tichiko yapo tipite Muzomba musachite kunena Muzomba kuchangalume kuli nyumba ngati sina kwa zilipo kapena ndi 50 chakuti tikachoka yapo zinaso contract akupitaso pathawi inopita kale pa ground Pazomba police naponso alipangidwa nyumba zambiri zina zathakali ntendo sakapanga handover tunena kuti achakwera sakungochita akuchita kupota kumene kunduna kwanga komweko akumangaso nyumba zanzathu amene akuzidwa ndi cyclone tinapita ku Kalombe yakachita zimenezi tinapita kuseri kwa Mulanje Limbuli yakapereka nyumba kumene kuchi kudzera mabungwe azathamira kuthandiza zikuchitika madera wonse Mulanje Chirodzulo Kalombe koseko zikutheka nyumba za malubino kudzera kunduna kwanga kale mkudzera kuti anzathu alubino amaito sakidwa koma achakwera atabwera panano amene tapatsa chitetezo chokwanira chima chimene chomanga nyumba tachita zimenezo kukaronga tidakapereka nyumba kwa alubino kusalima tidakaita zimenezo kumzimba tidakaita zimenezo kurumpi tidakapanga zimenezo zikuchitika soti zongonena zinaso zikumangidwa tamangale nyumba zilipo 65 mwa 65 49 zimenezo zidathakali ndipo adakalowa kale ndiwo raprensangu ngonena koma kuti akuchita mosamalira wina aliyense mosangana kuti khungu lake ndotani mosangana chipembedzo komanso mosangana mwina kupezeka kapezedwe ka munthu
mwafotokoza bwino ndithu ntchito zimene zikuchitika ku nduna wanu makamaka izi za nyumba ndi zimene anthu amakhala akuyembekezera kuti yayi nyumba zikakhalapo makamaka kudzera mwina ku bungwe lija la Malawi Housing amapezeka kuti anthu mitima imakhala m'malo nangasi nyumba zimeja zimakhala zotsikirako mtengo kusiyana ndi mwina kudzera mbungwe limeneli mapulani ena ndi otani mwina kupita mtsogolo. Ndipo ndi project imene ikudzera ku Malawi Housing Corporation amene ali ngati mwana wathu bebe wathu kumene kuti project ya 250 ndiye kumfuna manga nyumba 250,000 ndipo kudzera ku National Housing Symposium munaona president abwera tapeza kale ma contractor ndipo ntchito imene ndithu tikulimbana panopa ndi anthu amene akufuna kwabwino ma partnership osiyanasiyana timange nyumba zokwana 250,000 dziko lonse lino boma lililonse nyumba zija ndithu zimapereka umwini munthu amadziwa kuti ayi ndilipo ndithu ngati ndilipira bwino renji nyumba iyi ya boma ine ndikukhala komanso mitengo yake yomvererako sikuti amango kusamutsa kuti mmene kuganiza landlord mawa samukani sizikhala choncho so ndi boma lachakwera tikuna kuti ayi timange nyumba zokwana 250,000 kudzera ku bebe wathu kapena ku nduna kwathu koma ku Malawi Housing Corporation. Zikomo kwambiri amenewo ndi Deus Gumba amenewo ndi organizing secretary a chipani cha Malawi Congress Party. Ndikuona kuti yayi mdipiti wa galimoto zimene iyayi kumbuyoko zatenga president wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino zikufika pano pa area 18 patsogolo pa galimoto zimenezi dipiti umenewu pali galimoto mmene mwakwera achinyamata a chipani cha Malawi Congress Party amenewo ndithu akuyimba ndi kuvina ndithu mwansangala amenetu iyayi anapita kunsewu kumeneku cha ku area 10 ku area 30 kukachingamira president wa dziko lino ndengati tikumva ndithu pansipo zikuoneka kuti iyayi phokoso lokhaloka koma phokoso limeneli ndi la nyimbo kuimba komanso paja pano tinanena kuti pali bandi imene ikuyimba panopa nde pamene dipiti kuyenda ndithu pang'ono kuchokera kumeneku kunsewu tikhale tikumva ndithu zosiyanasiyana koma mmene afotokozera a Deus Gumba pamenepa president akafika pakhale anthu angapo amene alandire president wa dziko lino zolankhula zimenezi zamalizira ndithu pamene president wa dziko lino alankhule kwa anthu amene asonkhana pano pa area 18 nde ndikuthanso kuona kuti yayi kunsewuko kwasonkhana anthu osiyanasiyana amenenso abwera kudzalandira president wa dziko lino kumpatsa moni amenewa ndi mafumu ochokera madera osiyanasiyana kuno ku chigawo chapakati komanso tu ena akuluakulu achipani ali pano pa area 18 kunsewu mbalimbali mwa nsewu umenewu amene tikudziwa ku area 18 kulilongwe nsewu umenewu opposite pali Puma filling station ndipo opposite ndikuja kuli chipilala chija ndithu nde pano pamene dipiti umenewu ukuyenda ndithu pang'ono ndikutha kuona kuti yayi anthu akukhamukira malo amene tu pakuyembekezeka kuyima ndithu galimoto imene yatenga president wa dziko lino Isaac kukonatu mmene zinthu zikukhalira ndithu apapatu ndizija timanena zija kuti anthuwa akufuna kuti angomuonetsa di president wawo kuti amankonda ngati mmene anafotokozeranso a Jessica Bwira kuti tikufuna kuti tingoonetsa chikondi kwa mtsogoleri wathu inenso ndazanena kuti nangasi president yu anachoka ndiye atachoka papita timawiki tingapo kulibe ndiye pachikhalidwe cha Chimalawi mfumu ikachoka pamudzi pobwera mmene kuti muyilandire ndi zimene tikuona apapa ndithu Khadija kuti khuimbira anthu lokuti zodabwitsa kwambiri pali kumudzi munena kuti ayi kambuziko kafe ndithu nkhuku ife kambuzi kafe kuti mwina mwake anthu atani akhwasulire limodzi mwinanso pompo mwina kathobwa kaende kuti zonse zikhale kuti zili bwinobwino ndi zimene tikuona nzanga Khadija apapo chabwino zikomo kwambiri Isaac pano ndithu dipiti uja watenga president wa dziko lino wafika ndithu pano pa area 18 ndipo tu president yu atsike galimoto imene wakwera ndipo tu pano tsopano wakwera galimoto ija ya mpanda denga menemu wakwera ndithu ndi
mayi wa fuko lino mayi Monica Chakwera, ndipo pano ndikutha kuona kuti manja mwamba aliyense manja mwamba ndithu kupereka moni wake ndi ameneyu onena kuti ayi takulandirani kuno ku Malawi kuchokera ku ulendo umene munapita ndithu mdziko la United States kumene munakakhala nawo pa msonkhano uja wa atsogoleri a mayiko osiyanasiyana a mbungwe la United Nations. Ndipo president ayi dzanja mwamba ndithu tinene kuti pa Chingerezi timati kuweva kumeneku ndithu ndikupereka moni ku namtindi wa anthu amene wasonkhana pano. Ndekuyenda kwake ndikuja kwa pang'ono pa Chingerezi amati snail's pace, kuyenda ndithu pang'ono chifukwa pano pasonkhana anthu ambiri sangamayende ndithu mofulumira, kungoyeneka kumayenda pang'ono kuona kuti ayi pamene anachoka mdziko muno kupita mdziko la United States walandiridwa kuno kumudzi ndi manja awiri. Ndipo pano ndikutha kuona kuti yayi magalimoto imeneyi ya mpanda-denga. Posachedwa apa tikhale tikumva kuchokera kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu. Amenewa ndi olemekezeka Deus Gumba, amenewa ndi National Organizing Secretary a chipani cha Malawi Congress Party, ndipo amenewa ndi amene ayendetse mwambo umenewu. President achikono kufika malo ano pano pa area 18 square zikomo kwambiri anthu alandira president mwachimwemwe munthawilo. Bambo Kadula fikani pafupi, Bambo Kadula mulitsogoze mwambuye pamene tikulandira president adziko lino. Bambo Kadula. Tipemphere Mulungu amene mudalenga kumwamba ndi dziko lonse lapansi. Tifuna madzulo wano pamalo pano tikuyamikeni mfumu ya ulemerero amene mwavomereza kuti mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi akweza kukakhala kuja kwa Amerika masiku ochiruka, koma nafika pano lero mudatsogolera ndi kuatetezera. Mulungu mulemekezeke ndi kukwezeka nyengo zonse mudzina la mbuye wathu. Chokwanira choyenera ifeyo kusangalala nacho ndi kuti mtsogoleri amene mdatipatsayi Mulungu wasintha dziko la Malawi kukhala la mtundu wina, kukhala la maonekedwe atsopano. Mulungu pirireni kuwapatsa nzeru zochuluka ndikuti akapirire kutsogolera dziko lino ngakhale 2025. Mulungu pirirani ichi kuchita ichi kwa ife tidzingukwanira ndi madalitso wanu. Mulungu kuti tikadyerere pamodzi ndi ana wathu pafunika utsogoleri wabwino, utsogoleri wa nzeru, utsogoleri wosalalata, utsogoleri wosatukwana ndi umene tili nawowu. Mulungu kulani ifeyo tichepe. Madzulo wanu lemekezekani, tamandikani mfumu chifukwa cha Yesu Khristu ambuye wathu. Amen. Zikomo kwambiri. Dzanja mwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. Nanga boma ndiliti kodi. Ulemu, Your Excellency, the State President, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President okondeka, President wa dziko lino. Ulemu, Your Excellency, Mama Monica Chakwera, mayi wa fuko la dziko lino. Ulemu, a Secretary General athu, komanso nduna ya maboma ang'ono, Honorable Richard Chimwendo Banda.
nduna za boma zimene zili pano komanso NEC members onse atichinda kuonani pano ndi ena onse mulandire ulemu. Ulemu a regional chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebulon Chilondola maboma 12 mulandire ulemu. Ulemu ameya ndakuona ni mulipo mpano mulandire ulemu akansala athu onse konse kumene muli. Ulemu ma MP onse amene muli pano poposaposa MP ajia mwini wake walera lino. Ulemu abambo na mayi mothamangira nthawi. Ntchito yanga bwana president mapaderadera magogo kuno kwa senior chief chitukula komanso pali magogo andodo ma senior chief alipo osiyanasiyana wena kuchokera ku Asungu ochadza kumchinji kumene wonse alipo mpano. Pomaliza abambo na mayi tilandire ulemu. Bwana president ntchito yanga madzulo ano ndiyo chidule kwadzutsa anthu onezeka kuti akulandireni. Koma sanatero maamodzi okha bwana. Pachiwa pali mawu amatigule wa mdani sakoma. Alipo anthu ena ole wauza kuti ayi ngakhale mulipo matope alipo mutithira fumbi gulu ameneyo. Anthu ameneyo ndi amene kwaona bwana muchita ntchito zabwino koma mumasankha kuti asazione ntchito zabwino. Koma khalidwe lanu bwana chifukwa ntchito zanu amayi onse ndife tomwe tikulondolani bwana. Titero pano kuti mawu amatero kuti kuona chule akuthawako kuseri kwa mtsuko zindira tukumeneko kwaipa kuli njoka. Bwana mulandira anthu akuluakulu nkhumekume zimene zinali kuzipani zina akuthako kanthu utsatira inu bwana. Zikatero bwana tinene kuti ayi ife tingonena kuti muzikhala mtima oli pansi kumagona ndi makekhulu yemwe. Sitikusintha boma, sitikusintha utsogoleri upita chitsogolo chifukwa cha ntchito zanu. Ntchito yanga bwana ndiyochepa mu nthawi ino mundilole maulemu ndadzutsa regional chairman chigawo chapakati nkhani yakwera mtundu maboma 12 Honorable Patrick Zebulon Chilondola kuti akulandireni kuno ku chigawo chapakati bwana. Zikoma kwambiri. Zonadi nkhani yakwera mtunda alese dzanja mwamba tsopano tichiteko chomphamvu. Dzanja mwamba tichiteko chomphamvu. Kwasha! Kwasha! Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Maluwa chakwera wali. Kutepe olemekezeka o president wathu mtsogoleri wa dziko lino yemwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ulemu kwa mayi wafuko Mama Monica Chakwera okulikulu la chipani nonse amene mwafika pano mosokoza ndi mlembe wa mkulu wa chipanichi Bambo Richard Chimwendo Banda. Otsogoleri onse amene mwafika pano mtsogoleri wa region kwa mayi Wende na Lumo. Nduna za boma koma nteronso kuti maulemu akhale m'malo mwake. Bwana mawanga ndi ochepa ndifuna kuti tikulandireni pa ulendo wanu wa phindu uja mnapita ku America ndi manja awiri. Inu ndi mtsogoleri wa phindu chifukwa malo anu amene tayima ndi malo a ntchito za manja anu. Otsutsa boma omalankhula ngati kuli maso pena pake olibe koma munthu amene anganyalapse ntchito za manja anu amene ife timdabwa. Mutachoka bwana wena wamalankhula akuti Chakwera oluyendayenda kodi msonkhano wa unga wayamba lero akasiya kupita kuunga chifukwa choti president ndiwo Chakwera basi. Ine ndikukumbukira bwino lomwe kuti atsogoleri wena mbuyomu makamakaja mwasinthana waja omapita kuunga koma atatenga chipani chonse
ndege muja anthu makhaliyana pamwendo. Bwana inu zimenezo simuchitayi mumakonda dziko lanu ndekulankhula ndi awo sodzaleka mwano sadzaleka ndipo sikale limene MP wina amayankhula zosamveka kuchikwawa kumanyoza dzina lanu ife alionetsa kuti ndi MP okonda ziwawa kumatawa chakwera adabwera kuno ayo chakwera adapirikitsa ife tikunena kuti kuno ku Central Region nkotsegula aliyense abwera dzile kampeni wanthu ozipita komuona kumakaona kuti munthu uja ankang'wika miyala uja nduti kodi ndi ameneyo ndiye sitiyankhola zambiri pano koma amadandaula atapita ku msonkhano wawonso ku Mzuzuko kumakayankhula kuti atupempha chakwera kuti atsegule Central Region inu si president wa Central Region ayi ndipo Honorable Richard Chibwendo Banda Secretary General wamphamvu wa chipani cholamula inuyo mupitenso mukapangitsa msonkhano kuthulo kuchiladzulo kumulanje kumeneyo lutseka kuti inu simungapiteko wanthu amenewa tuphese matayala posero pomwepa okakhala pansi ifa oyamba kale kunjenjemera ngati omaganiza kuti inuyo nkuchoka pampando bwana olemba m'madzi zambiri tikankhula kwa mgona mawa chifukwa mwatopa bwana koma osalephera kamphatso pang'ono mwachoka kutali mwene akulandira kamphatso pang'ono pali wanthu amene ochoka ku chipani cha DPP chifukwa DPP iliyatha ndifuna kuti amene dziko liwaone sindionesa aliyense chifukwa chonera kuti ndi chigulu chopsa chimene chuchoka ku DPP oyamba bwana ndi mayi Maureen Isa mubwere apa wina bwana ni Maxwell Chakwera bwana wina ndi Chikumbutso Veremu wina bwana ndi Khama Chowa wina bwana ndi Peter Liwago ndipo wina bwana ndi olemekezeka Mai Jean kadza kumanja kodi DPP ilipo kapena yatha bwana Secretary General talankhulani kuti mudzutse mtsogoleri wa dziko kuti alankhule ku mtundu wa Malawi zikomo Secretary General zikomo takwezani manja awiri kapena dzanja chibakera mmwamba kwacha Dr. Lazarus Chakwera inu ndine boma ndilomweri bwana president komanso a first lady tikambe monenetsa ifeyo mukapuma masiku awiri atatu tufuna chimsonkhano china chachikulu muno mulilongwe pano tayima ndi pamsewu magalimoto ena tere akudikirira sinditenga nthawi koma chachikulu timafuna tiyamike Mulungu kumwamba patuwa kuyendetsani bwino kuchoka dziko la ku America chachiwiri bwana president mudziwe mawu awa anthu opanga jealous chifukwa cha ntchito za manja anu zimene mukuchita akudziwiratu poyera kuti sadzabwereranso mboma muli kunja bwana kunayankhulidwa mawu ku chipani cha DPP amanena kuti amene adzivala t-shirt ya MCP adzimuotcha
ine bwana ndinapangisa press conference pamodzi ndi NEC directors ndi a region choyamba kudzudzula ziwawa pakuti utsogoleri wanu wa inu mmadana ndi ziwawa. Chachiwiri ndinapempha zipani zina kuti mdziko muno tinavotera multi-party democracy. Tilole kuti mtundu wa Malawi usavulazike chifukwa cha zipani. Tilole kuti magazi asakhetsedwe chifukwa cha chipani. Bwana mwatipatsa ife ntchito yokuthandizani zitukuko zimene zili. Taonani pansewu pamene mwapondapa. Ndani amadziwa kuti Lilongwe ngate kusintha mene mwamasinthiramu? Ndani amadziwa kuti M1 msewu unakanika zaka ndi zaka ungate umangidwanso? Ndi inuyo bwana mwaumanga msewu umeneyu kuchoka pa Lumbatsi mpaka nokafika kuja kukalonga. Ndani amadziwa kuti njanje ingabwererenso? Ndani amadziwa za mameka famu mdziko muno? Pachifukwa chimenechi palibe nthawi yomapanga ziwawa. Tiyeni tikuthandizeni ntchito imene mukufuna kuti mtukule dziko la Malawi. Ndiwauze anzathu a DPP amene alowerera zipani zina mpano makapanga ziwawa ku zipani zina kuti nthawi ya ziwawa inatha. Afune asafune sadzabwereranso mboma. Afune asafune Amalawi sadzavoteranso ayi. Bwana President Focha nthawi nimafuna nene mawu awa. Dziwanizi bwana amene maoneramu anthu akukukondani. Pamene anthu akukondani amajelasi salephera. Wajelasi oyamba ndipita Mutharika amene akunamiza anthu mdziko kuti iyeyo adzatukula dziko la Malawi. Adanena kale kuti adzatukula dziko la Malawi ngati Singapore. Lero dziko lidawakanika. Lero pita Mutharika watuma anyamata ochuluka kuti ayambe ma demonstrations mdziko muno. Akuti iwo akufuna kuti nkhani jakalembera akuti chifukwa chatu kuli makhadi amene adakhazikitsa iwowo mu chaka cha 2017 akunena kuti Amalawi ayambe kuyenda mizinda nkumaphwanya magalimoto mapanga ziwawa. Bwana dziko lino silingabwererenso mbuyo. Iwowo adabweretsa lamulo la registration la makhadi. Ngati pali zina zolakwika ndi makhadi tiyenti konse zimenezo. Koma Amalawi asataye chuma chawo. Amalawi asavulazike chifukwa cha ma demonstrations amene achipani cha DPP yakonza. Mwaichi ndi apempha Amalawi dziko lonse asamvere mabodza achipani cha DPP. Akudziwa kuti Bandale sangatikwanitse, chipani chawo ncholephera, mtsogoleri wawo ndi olephera. Akufuna kuti ayambitse ziwawa mdziko pomawo cha anthu koma ife sitabwezera. Ife tikhala patsogolo ndinu bwana kugwira ntchito. Ndibwereze pamaso panu. Fandida anena kuti anyamata achipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi baba Stephen Malondera director wawo asabwezere zachiwawa. Ndifuna ndibwereze pamaso panu. Inuyo si munthu wachiwawa, inuyo si munyenyanyenya. Ndiunena pano mwalamula, nduna zanu kuti mmudzimu muli njala. Mwatilamula kuti tikhawe chimanga paliponse. Kodi chimanga ndi ziwawa zingayenderane? Mwati tikuyamba kugawa chimanga Central Region. Mawa tili kutyolo kumulanje kuchikwawa kwina kulikonse. Pachifukwa chimenecho ife tigwira ntchito yokuthandizani kuti dziko lino lipulumuke. Koma wina afuna asafune bwana mulamulanso 2025. Kumwamba kudalemba kale. Ambuye adzikudalitsani. Nthawi yata mafumu ndi awa, achipani ndi awa, dziko lonse lufuna limve mawu anu. Muchidziwa kuti timakukondani mpaka nakalekale. Ambuye adzikudalitsani bwana. Ndikupempheni ndi mawu amenewa kuti mutiyankhule komanso muyankhule ku mtundu wa dziko la Malawi. Zikomo kwambiri Your Excellency. Wacha mafumu okondedwa, achipani okondedwa, Amalawi okondedwa nonse. Ine pamodzi ndi a First Lady takondwera ndi kuyamika kumwamba kuti tafikanso kumudzi. Zikomo chifukwa chotikhazira pa njira nkutilandira mododometsa motere.
monga wanena kale pano mpanjira koma namva pempho lakuti tichite msonkhano posachedwa apa tisachedwe akuti mawa kwa mkono ndiye zambiri tikhoza kulongosola osati pa msewu ngati pano koma kumeneko koma munilole ndingonenapo mawu amodzi kapena awiri. Dziko lino la Malawi, Malawi ndife tonse, wina asaope kukhala kuno ngati ndi mlendo. Dziko laliyense, malamulo wa dziko lino amalola inuyo musankhe bwenzi amene muziyenda naye. Wosakakamiza chifukwa chake wena akasankha kubwera ku chipani monga akuluakulu akhalapa tawalandira ndi manja wonse. Nkhani ya demokrasi yasiyana ndi mmene iwe uganizira kumtima kwako. Nkhani ya demokrasi yolemekeza anzako. Nkhani ya demokrasi yopereka ufulu kwa anzako. Nkhani ya demokrasi yopatsana ulemu. Mmene ndimabweramu ndege ili pafupi kutera nimaona m'mindamu ambiri wakonzeka kale. Chimene chikufunika nkuti nyani samlekera mundayi. Ife tikagwirebe ntchito molimbikira, ife tigwirizane potukula dziko lathu, ife tichite chilichonse chakuti wanthu wena akufuna kwabwino amene akutithandiza apeze ife anu ake osati manjalende ayi koma tikugwira ntchito molimbika. Tamvana mepo ati? Tamvana mepo ati? Ambuye akudalitseni lisanalowe dziwa bwererani bwino, wina asachite chipongwe mzake koma ukondana ndiko. Zikomo kwambiri, zikomo. Ndimene walankhulira ndithu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pano pa area 18 mu mzinda wa Lilongwe pamene panasonkhana namtindi wa anthu kumuchingamira pamene amachokera ndithu ku Kamuzu International chokera ku ulendo wake umene anapita mdziko la United States of America kumenetu anakakhala nawo pa msonkhano uja wa atsogoleri a maiko osiyanasiyana a mbungwe la United Nations. Unalitu msonkhano ndithu wapamwamba. Tamva anthu angapo amene alankhula asanalankhule president wa dziko lino. President wanena kuti ayi wasangalala ndi mmene anthu amulandirira kuno kumudzi ku Malawi ndipo tu ali ndi zambiri zoti alankhule akhale akukonza dongosolo lina loti anene ndithu zambiri zimene wabwera nazo kuchokera kunja kumene anapita. Ndiye titero kuti pamene msonkhano wapano pa area 18 watha, ine Khadija Lapkeni m'malo mwa anzanga onse amene timathandizana nawo kugwira ntchito pano pa area 18 ndikuperekeni kwa nzathu ku nyumba zowulutsira mawu ku Blantyre.